Inggih, riwau kadi asapunika, mungguing baos anaké lingsir punika, raris makadi dané jero bendésa, rauhing para panjaké makasami. Makadi dané jero bendésa, rauhing para panjaké makasami, nénten pisan ngega punika baos makadi Ida Brahmana Keling. Jero bendésa ngucap banglu. Irika raris digelis makadi dané jero bendésa, sahaja banggaras dané mesuang raos marep ring anaké lingsir punika. Ih jero gegendong kumbar Makadi raos dané jero bendésa kadi asapuniki, "Ih jero, jero anak lingsir madéwék kumel turin dekil jero." Pati lesang jeragané. Suba ruyud. Yén buka kéto lantas buka pamunyin jeroné Mémé Déwa Ratu, tusing pesan jero matilesang padéwékan suba tua, buina ruyud, buina kumel. Dija ada unduk dalem. Bas kaliwat pongah jeroné mamunyi, indayang pineh-pinehin, dija ada unduk makadi Ida Dalem, sang pinaka agung, sang pinaka mawerat, ané kasub dini di jagat Bali. Madué semeton sintren. Kabedik dadiannya tiang tusing ja ngugu raos jeroné, dija ada unduk lantas Ida Dalem, pamekas Ida Dalem Watu Renggong, madué semeton sintering kumel buka ragan jeroné. Brahmana keling mangucap. Inggih, riwau kadi asapunika makadi baos dané jero bendésa. Né mangkin digelis makadi Ida Brahmana Keling nyawis sahaja ngrentehang pawecana. Mara bapa paceletur lacur ngelisti. Jero bendésa mara lantas anaké buka bapa mapadéwékan tua, lacur kumel to buka kéné. Jero tusing ada ngugu. Ento awinannya makadi ragan jeroné nénten pisan ngugu makadi pamunyin bapané, bapa nyatuayang bapa mula masemeton sareng Ida Dalem Watu Renggong. Abedik bapa sing sebet. Nah, yadiastun ja buka kéto di tepengané buka jani, abedik bapa tuara ja marasa sebet, abedik bapa tuara ja marasa pedih, to kéto jero-jero bendésa. Cutet bapa ngalih dalem nyaman ingsun. Maka cutetné ané buka jani, bapa nu lakar sakadi tetujon bapané tuah ngalih makadi nyaman bapa, pamekas Ida Dalem Watu Renggong. Puput ngucap raris munggah. Ri sasampuné puput mabaos kadi asapunika raris makadi Ida Brahmana Keling digelis Ida sané mangkin ngranjing. Kajeroan pura Besakih. Makadi Ida Brahmana Keling digelis Ida ngranjing kajeroan Puri Besakihé. Gumanti ngrereh genah Ida Dalem Watu Renggong rikalaning Ida nabdabang yadnya.